Wange President, olunaku lwa kyaleero noija kutongozaho 4 Acre Model Campaign, kwijja kulaunchingaho 4 Acre Model Campaign. Ngonza kugambira abarungi abali hano, activity ya today is different from other activities ezibaine zigenda omu maiso eza PDM tour. Abandi baine bagimixinga PDM tour and the 4 Acre Model Campaign launch, but PDM okusanga negenda hamu na 4 Acre Model Campaign, abokuba byona bikurwanisa obwavu. Mukama wange President, ngonza kusiima habwokwija kulaunchinga kyaleero, kandi ngonza kusiima kuruba twakakora emirimo omunjura yoona yongere kutukakasa nti stamina eroho, kandi abana Uganda okyatugonza. Itwe twali tutiine enjura, iwe nosonga busonga, mukama wange, kandi iwe omukulembeze obutukugonza kufa omuntu wa hansi, mukama. The message is mainly about waste and this is at least. Anti jama. Ne microphone, ne wireless microphone eganye okukola. Naye you try to monitor when you report. Report. Genda, ojja Obalira ekyokuba osiimire n'emikono, okwate ekisalizo waggulu. Ekigamba ekigogo. Tumanya kusharira. Nze bakinagaawo. Imwe murya oburya buri kyonka. Ebyo mirimo tumukuzimanya. Niwantunga munimanya. Abanyoro kugerageza. Orohabyo mwaje abo kurya bwonka. Nze utakuteera orubaga. Explain. What a bit. So this one is an extension of the 4 Acre Model Farm. The profits we get from there, the 55 million I've been telling you, now the 72 million. I just want to be on the side, yeah? Irrigation is also small, it does 2 acres only. About the activities zigenda kubeera tujja ku mukiiko. Tugenda sale na nansi. Naffe eri ku faamu era. Hagati ya 5600 hano mukyala kuko mukinanasi hagati ya 5600 sigala amaizi ga irrigation. Muyambe omuzeeyi, muyambe. Kaikura kusaka madisi half an acre. Saying you don't copy all but copy few. Atuga na amaizi ga government ERSF for the small farmers. Stop again. Come this side. Hata kagari wakaleta kagari karai. So this is 1 acre, mzee, and this grass grows very fast. Hey, thank you. Ya mkono ya ate vizuri nyasi vingi. Ayagala kwezi okusagamba. Nikumara ebyo, nikumara mzee. Kusara oli mulisa wenyini. Last time the owners were getting only from poultry. But now from poultry, from cow, that's you see the other extension there. This company is a quite because average landholding capacity in Bunyoro region is about 45 acres. Ata mzee, Ngino hano niyo. You capture the people and come this way. When he was elected, his father brought him to me. He was still And then when he came home, now.